Estamos pasando agora el Eliyahu Anavi i aki yegamos al Estambuli. No se ve nada de afuera. Nada. Nada. I esto es el sekreto de sobrevivensia sefaradi en el ambito osmanli. Esto todo son sinagogas, ama de afuera no es nada manyifiko. Nada. Te parese komo una kaza de un arnaut? Me gusta esta filozofia. En arabe. I agora, antes de ir a komer, pasamos por, solamente para mostrarvos ke los sefaradim tambien yevavan kudio de las pivdas, porke komo las mujeres no lavoravan. Entonses, una mujer pivda es realmente kargo de la komunidad. Klaro. Porke en la sosiedad en la kual las mujeres no lavoran, ni eya no puede lavorar. I ke puede lavorar? Azerse prostituta, tambien es problematiko para la komunidad. Entonses la komunidad tuvo un otel para pivdas ke se yamava Bate Mahase, i las mujeres pivdas kon sus kriaturas bivian ayi. Una koza ekstraordinaria.